Ben. Ben. Hola. Agora sí. Sí que estaba sonando. Me parece que algún compañeiro ten que poñer algo por aquí, non, Uxía? Que xa pediches antes, aí está, rapidez dos nosos técnicos e compañeiros. Que nos vas a interpretar, Uxía? Todo un amor de Cristina Aguilera. Pois un tema de Cristina Aguilera na voz de Uxía González Rodríguez. Sorte, Uxía.